Hi, welcome. It's Hani for YouTube channel here. Nkhani ya kulezebwa kwa Mlaka Maliro. Pamene kuyimba pakanthawi, Mlaka Maliro akuyesanso kuti anthu amukonde mayimbidwe ake potsatira kusiya kukhala m'busa wa mpingo wa United Christian Gathering ECG, nkuyambanso kumayenda m'mashow kumapeto kwa masabata apitawa wakhumudwitsa anthu ambiri atakanika kuyimba ku Octagon Tower mboma la Mangochi, zomwe zikuonesa kuti anali ataledzera kwambiri. Kumayambiriro kwa sabata ino masamba a mchezo a Facebook komanso WhatsApp kwakhala kukuyenda makanema angapo omwe akuonetsa woyimbayo akuchita kukanika kuyimba nyimbo zake zomwe pa stage, ndipo anthu ena anayamba kumukuwa kuti asiye popeza wamwe kabanga. Mlaka yemwe wayimba nyimbo yabwino posachedwapa mothandizana ndi Pix yotchedwa number 1 anapita pa stage ku Octagon Tower komanso kunali woyimba yemwe wagwedeza dziko lino panopa Driemo ataledzera kwambiri. Atayamba kuyimba zimaoneka kuti zikumuvuta kuti atsate beat yauma akumuthandizira ndi zida pa mayimbidwe Hallelujah Band akuyimba. Chitsanzo, Mlaka Maliro amaoneka kuti akukanika kuyimba nyimbo yake yomwe ya maloto. Apatu anthu omwe analipira ndalama zawo za Nkhani kuti akaone mkoloyo akuyimba anayamba kukwiya naye, ndipo ena anayamba kumveka kumukuwa kuti wayaka ndipo atsike pa stage ipo asadayise anthuwa nthawi yawo. Kenako zikuonesa kuti woyimbayo anachoka pa stage ipo ndipo akumaoneka akuperekezedwa ndi anthu ena ku galimoto yake. Pamene amaperekezedwa, Mlaka Maliro sanali bwino ndipo amayenda akupepheruka, pomwe anthu ena anali akumugwira ndi kumuthandizira kuti ayende ndi kukafika komwe kunali galimoto yake. Kudzera m'masamba a mchezo, anthu anayamba kumanena kuti wayambaso kumwa mowa womwe anausiya atayamba kulalika ndi kukhala m'busa wa ECG kumayiko a Botswana, South Africa ndi Eswatini asanatuluke mpingo wa ECG, komwe zikuonesa kuti anasemphana chachikulu ndi Ashopad Bushiri. Izitu zimanenedwa popeza pa nthawi yomwe anatuluka kumeneko anayimba nyimbo yotchedwa Vinyo Atha, ndipo kumayimvera nyimboyi pena imazamveka ngati ikunena za Ashopad Bushiri. Patachitika izi panayamba kumveka kuti woyimbayo sanaledzere ayi, koma anali akudwala malungo pa nthawi yomwe amapita kukayimba ku Mangochiko. Anthu ena amati poti mkoloyo ndi munthu wa mulungu, ine muchitikirayi ndi ija mchizungu amayitcha kuti spiritual attack. Komatu anthu ambiri akudabwa ndi zoyankhula za anthu enazi zomwe zikunena kuti mkoloyo amadwala malungo popeza ndi mmene amaonekera pa stage ipo ndi zokayikitsa kuti amadwala malungo, koma anali ataledzera ndipo anamwa mosaziyang'ana nkhope kuti akupita kuti. Munthu yemwe ali ndi malungo amaonetsa zizindikiro zingapo zomwe zikafika pa inde sangathe kupita ndi kukwera pa stage nkuyamba kuyimba mbwinobwino ngati mmene anachitira mkuluyo poyamba mowa wake osanayambe kugwira ntchito zake. Malungo amapangisa munthu yemwe akudwala kumva kuphwanya thupi kwambiri, kunjenjemera, kumva kuzizira kodesa nkhawa, kutentha thupi, komanso kumva kachifuwa ndi chimfine. Penanso munthu yemwe akudwala malungo amatha kumasanza modesa nkhawa, kumva mselu ndi kutsekula m'mimba. Kodi zonsezi Mlaka Maliro sanazimve pamene amapita kuyimbako, nkuganiza kuti basi asiye asakwere pa stage ipa, pomwe anakhumudwitsa omutsatira ake ndi kuyipitsa mbiri yake yomwe pano anthu ambiri akuti ndi wabibida. Hallelujah Band ndi gulu lomwe wapanga nalo ubale posachedwapa, ndipo ndi omwe akumayenda naye limodzi monse momwe akumayimba pa nthawi yomwe akuyesera kuzusatsa luso lake la mayimbidwe potsatira kuyambana kwake ndi Ashopad Bushiri. Akuluakulu a gulu liyakuti sakusunthika ndi zomwe zinachitika ku Octagon Tower ku Mangochiko, ndipo iwowa amenyesa nkhwangwa pamwala ponena kuti apitirira kuyenda naye mkuluyo kulikonse komwe Mlaka angapite. Kwa iwo akuti ngakhale Mlaka anawachititsa manyazi
posamaliza kuyimba kumalowa sizikuwakhudza. Ndipo ali pambuyo pake pamene anthu ambiri ali kalikiliki nkunena kuti Mlaka Maliro anali atamwa bibida ndipo analiziratu kwambiri pomwe amakayimba kumeneko. Mkulu wa gulu la Aleluya Apostle Billy anakana izi popeza iwo anati Mlaka Maliro anali akudwalika malungo ndipo anali atadziwitsa kale gululi asanafike kumalowa komwe amakayimbako. Apostle Billy akuti itafika nthawi yakuti Mlaka Maliro akwere pa stage ndi kuyamba kusangalatsa anthu omwe analipira kuti akamumvere ndi kumuona kuyimba. Anamufunsa ngati angathe kuyimba bwinobwino popeza amadwala. Apa Mlaka Maliro anayankha kuti ayesera koma sizinali mmene amaganizira poti malungo anali atamutenga kwambiri. Atayamba kuvutika ndi mayimbidwe ndipo omwe anangoganiza zomutsitsa ndi kumpititsa ku galimoto yomwe bandiyi imagwiritsa ntchito yake kuti akapume. Asubiri akutinso iwo ngati gulu la oyimba la Aleluya Band ndi wokhumudwa ndi zomwe anthu ambiri akulemba ndi kukamba m'masamba a mchezo. Komati Mlaka Maliro anali ataledzera kamba kakuti anthuwa sakudziwa zenizeni zomwe zinamuchitikira woyimbayo ndi mmene analili pa tsikuli kamba kamalungo. Iwo akuti apitirirabe kuyenda naye kulikonse komwe akuyimba ndipo samusiya yekha. Mmodzi wa anthu omwe anali nawo ku Octagon kumangochi amuli bandawe anati ndi wokhumudwa ndi zomwe zinachitikazi ndipo akuona kuti aberedwa ndalama zawo poti anapita ndi kukalipira kumeneko ndi cholinga chokaona Mlaka Maliro akuyimba. Iwo akutinso Mlaka anangoyimba nyimbo zitatu zokha ndipo pa nyimbo zonsezi sanayimbe mmene zimamvekera popeza anali alitapya atatha kale. Kufikira pano palibe chomwe Mlaka Maliro wayankhulapo pa nkhaniyi ndipo anthu akudabwa naye pomwe ena akukhulupirirabe kuti mkuluyo anamwa bibida popita pa stage kuti mwina ayimbe bwino ndi kuchotsa manyazi.